kedai membeli apple. Cakep. Sudahlah hodoh lagi couple. Orang yang salah hingga ku terluka. Chat awet, pesan saya aku mengisahkan. Cakep. Allah suruh solat 5 waktu pun ditinggalkan. Najina tak makan ikan. Cakep. Buat apa ikut perintah partner? Tapi perintah Allah kau tinggalkan. Burung helang terbang berani. Cakep. Hinggap sebentar di pokok senang. Asyik. Jangan rasa diri paling tinggi. Kalau jawatan di dada hanya pinjaman dunia.